Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusur. Untuk para kaum muslimin dan muslimah, marilah segera kita bangun untuk melaksanakan salat subuh berjamaah, baik itu di masjid, di mushola dan di rumah. Yuk mari kita laksanakan salat subuh berjamaah. Bangun, baik bagi yang berada di lingkaran masjid dan sekitarnya, mari kita bangun. Bangun, bangun. Karena saat ini waktu sudah menunjukkan pukul 4:08. Sementara waktu subuh jatuh pada pukul 4:37. Yuk mari segera kita bangun. As-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum. Mari segera kita bangun. Lebih baik sholat daripada tidur. Mohon maaf, serah. Yuk mari kita bangun.